teman-teman, jumpa lagi di channel Umi Niswa. Kali ini Umi akan share tutorial membuat konektor masker seperti ini. Ini saya buat pendek karena untuk anak-anak ya. Nanti jika ingin untuk dewasa silahkan diperpanjang. Jadi ditambah rantainya. Oke. Bahan-bahan yang kita perlukan adalah benang polycherry 2 warna. Kali ini saya memakai warna hijau dan pink. Hakpen ukuran 4, gunting, korek api, jarum, serta kancing. Oke, kita langsung ke tutorialnya. Oke, pertama-tama kita membuat simpul. Nah, setelah simpul, kita membuat rantai kelipatan 3. Kali ini saya buat untuk anak-anak ya, jadi pendek. Ukurannya panjangnya atau banyak rantainya adalah 21. Jadi kelipatan 3. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16, 17, 18, 19, 20, 21. Oke, setelah 21 kita ini kita tandai, kita pegang begini, kita buat satu rantai lagi. Setelah ini kita membuat half double crochet di setiap lubang sampai sini. Ini tadi ya, di half double crochet. Ini oke, kita teruskan sampai ujung sini. Oke teman-teman, kita sudah selesai sampai sini. Ini tinggal terakhir yang ujung. Nah, yang lubang yang ujung ini akan kita isi 5 buah half double crochet. Lubang terakhir ya. Oke, 1 2 3 4 5. Oke, kita sudah mendapatkan membuat half double crochet sebanyak 5 di lubang yang terakhir. Nah, sekarang kita lanjutkan seperti yang tadi, setiap lubang kita isi 1 half double crochet. Oke, kita lanjutkan sampai ujung ya.
Oke teman-teman, saya sudah sampai sini. Ini tinggal lubang yang terakhir ya. Nah, di lubang yang terakhir ini kita isi 3 half double crochet. 1, 2, 3. Nah, setelah itu kita slip stitch di sini. Karena agak rapat tadi ya. Oke, di sini kita slip stitch. Nah, setelah ini kita buat 15 rantai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Nah, lalu kita slip stitch di lubang yang tadi. Mulai kita dari belakang ya. Oke, setelah ini kita ambil satu tarikan lagi dan kita putus. Oke, tali yang sebelah sini sudah jadi, kita buat yang sebelahnya sini. Nah, sekarang kita buat untuk tali yang sebelahnya sini. Kita ambil di sini, kita ambil yang tengah ya. Oke. Nah, kita sambung, kita buat sama 15 rantai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Lalu kita kembali slip stitch di lubang yang sama. Kita ambil satu lagi, lalu kita putus. Agak dipanjangkan karena nanti untuk menjahit kancing ya. Oke, talinya sudah jadi kiri dan kanan. Tinggal ini yang tadi, yang benang yang pendek, jahitan tadi kita menyambung tadi, itu kita rapikan. Bisa pakai jarum, kalau pakai hakbannya sulit. Jadi sebelum diputus, nanti kalau langsung diputus bisa lepas karena tadi sambungannya pendek ya. Nah, kita pakai jarum, lalu kita selipkan di antara rajutan ini. Oke, nah sekarang ini aja sudah cukup. Lalu kita gunting dan kita korek. Oke, jadi disisakan tali yang panjang ini untuk memasang kancing nanti. Nah, setelah itu kita membuat bunganya ya teman-teman. Bunganya seperti ini. Jadi kita berganti benang. Oke. Oke teman-teman, saya sudah menyiapkan benang warna pink. Nah, kita mau buat bunganya. Caranya kita ambil, kita sisakan satu rantai ya, jadi tali
lalu kita ambil dari sini. Oke, kita buat pertama itu buat 3 rantai. Nah, setelah sambung seperti ini kita buat 3 rantai. 1 2 3. Oke, setelah itu kita membuat half double crochet di lubang yang sama 6. Jadi nanti kalau kita hitung beserta rantai yang ini jadi ada 7 buah. Jadi kita buat 6 lagi double crochet. 1 2 3 4 5 6. Oke, kita sudah buat 6 double crochet. Jadi kalau dihitung beserta rantai yang pertama ada 7 buah. Nah, setelah itu kita lepas ini, kita menuju ke sini. Jadi kita masukkan hakpen, lalu kita ambil benang yang kita lepas tadi, kita tarik, lalu kita buat 2 rantai, 1 2, seperti itu. Sudah jadi bunga yang pertama. Oke, selanjutnya kita buat double crochet sebanyak 7 di lubang yang sama dengan melewati 2 lubang ya. Kita skip 2 lubang. 1 2 3. Nah, di sini kita buat yang ini kita lepas tidak apa-apa. Ini tadi yang pertama kita masukkan ya, ikut rajut ya, yang benang pendek sambungan. Nah, sekarang kita lepas, kita buat 7 double crochet. Oke, 1 2 3 4 5 6 7. Oke, sama seperti tadi kita lepas, kita menuju ujung sini, rantai yang double crochet pertama atasnya sini, lalu benang ini kita masukkan, lalu kita tarik, kita buat lagi 2 rantai, 1 2. Oke, kita sudah jadi 2 bunga. Kita lanjutkan membuat dengan pola yang sama. Kita buat double crochet dengan melewati 2 lubang, 1 2, lalu di lubang ketiga kita buat double crochet sebanyak 7. 1 2 3 4 5 6 7. Kita tarik, kita buat 2 rantai. Oke, kita dapat 3 bunga. Kita lakukan hal yang sama sampai ujung sini, nanti kita putus, lalu kita lakukan juga yang baliknya ini. Oke, kita skip ya teman-teman. Oke teman-teman, saya sudah di tahap akhir. Ini sudah dibuat bunga yang terakhir ya.
nanti kita potong. Kita masukkan di sini dulu, kita tarik benangnya, kita buat satu rantai, buat satu lagi, lalu kita putus, kita tarik kuat. Oke, kita sudah jadi bunga yang sebelah. Nah, untuk yang ini bisa kita selipkan dulu, lalu sebelumnya kita potong, kita selipkan di bawah sini, lalu kita potong dan kita korek seperti biasa ya, merapikannya dengan cara dikorek. Oke, udah rapi kan, sudah jadi. Nah, untuk yang ini juga kita rapikan, kita potong, dan kita korek. Oke, untuk bunganya sudah rapi ya. Nah, kita membuat bunga seperti ini caranya sama seperti yang pertama tadi. Jadi kita sambung dari sini, kita lewat satu rantai ini. Nah, kita sambung, lalu kita buat bunga sepanjang sini. Oke teman-teman, kita membuat bunga yang sebelahnya ya. Kita masuk di sini, kita ambil benang yang berwarna pink, kita buat 3 rantai, 1 2 3. Setelah itu kita buat di lubang yang sama double crochet sebanyak 6, sama seperti yang awal tadi. 1 2, jangan lupa ini kita ikutkan untuk di dalamnya rajut sini ya. 3, 4, 5, 6. Udah kita lepas, kita menuju yang sini, ujung dari yang pertama tadi ada 3 rantai tadi, lalu kita tarik benangnya, kita ambil 2 rantai, 1 2. Oke, awalannya sudah jadi. Kita lanjut, skip 2 rantai, ini sudah tidak diikutkan lagi, tidak apa-apa. Buat double crochet sebanyak 7 ya. 1 2 3 4 5 6 7. Oke, kita lepas, masukkan di sini, kita tarik tali 2 rantai, 1 2. Oke teman-teman, sudah bisa ya. Lalu kita lanjutkan sampai, nah teman-teman, sudah jadi membuat bunganya yang sebelah atas dan bawah. Sekarang terakhir kita memasang kancingnya ini ya, dan sebelah sini kita masukkan benangnya di jarum.
Oke, lalu kita pasang kancingnya di sini. Oke, kita pasang. Oke, lalu kita selipkan. Dan kita potong. Nah, kancing satu sudah, kita tinggal kancing yang sebelah. Kita lakukan yang sama ya. Oke teman-teman, kita sudah menyelesaikan konektor. Nih, cantik ya, lucu, imut buat si kecil. Untuk ibunya boleh buat juga jadi couple. Oke, terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel ini supaya channelnya lebih berkembang. Dan nantikan video selanjutnya. Terima kasih.